Tab tom tuav ntsuav. Tab tom tuav ncuav, ua zoo kam txeej. Tab tom lij ncuav. Tam no ncuav lug ko taw. Pab no muab dlub tuav ncuav, pab no mas nqe ncuav tsis nqhe los kawg xav maj muab dlub tuav ncuav. Tshuav tshuav qhov sab tid lug hab. Sab tid na. Tshuav qhov sab tid. Lub dlab ncuav no yog maj kham los? Kuv has tas puas yog maj kham na? Puab ntuv tau ib tug tid xav mus thov puab, puab puas kam dlab ncuav na? Tim lub no, kab xej tid na. Tsis yog kab xej tim no xwb. Kab xej. An tooj xwb na. Puab puas siv luaj nkaus no na tag. Txav no lawm ob lub peb lub os. Ces no ces pem no txhob tho tag tag hab, ces tho no xwb ces nthuav no nthuav no, pem no nthuav no mas zoo nthuav heev. Zoo nkaus lub qai. Mas mas tso dlab taag los. Mas mas mas. Txag txag yuav kub kub li. Neb tuav kuv ces thaij nas. Tam no kuv tsis pum me ces kuv zoo dlua thaij dab ncuav. Pab tom no los puab ncuav ua tsaus ntuj qas nti li hab sawv li. Khwv tag tag li pab no. Khwv los li hab los. Tej thaum thiaj khwv, tej thaum tsis khwv. Puab ncuav. Ua li kaus loos has puab ncuav. Puab ncuav nplaum. Muab kom dlov ua ib lub li no. Ncuav nplej ncuav nplaum ces yog cov no. Mej txhob tej lub luj luj ua tej lub me quav xwb. Xyoo no ces mej yuav pum peb tuav ncuav tuab ntwg xwb na, vim ces peb nyiam nyiam tuav ncuav. Peb yog cov neeg nyiam nyiam tuav ncuav. Koj txawm hais ces lawv xav phem rau nej. Xyoo no peb ua laib mov nplaum no ntau ces mej yuav pum peb tuav ncuav tuab ntwg xwb os. Xyoo no peb cov mov nplaum yog 20 tawm nab nplej ces tuav ncuav ib xyoos. Nej tiv tas peb ces nej yuav pum peb tuav ncuav tuab ntwg xwb os. Peb tseem tsis tau muaj plab ncuav, peb cov mus txua plab ncuav lawm. No yog qev puab li tuav xwb os. Peb hnub peb txua tau mas peb txua tau ces mej yuav pum tuab ntwg tuab ntwg no. Yog keej noj tsis keej los tsaus ntuj los qaum nti los maub dlub tuav li hab, xyov yog ua tiag. Ncuav kub teg los ua dlav tsuab ntsa los kav tsij. Ua cov no mas puab npaj tau suab thaj kua kab tsib na, npaj tau kua kab tsib los ntsw. Ub, siv li. Ib pliag peb mam ntsw mej saib os. Koj mus saib dlaab tod saib puas tau zoo. Puas tau zoo. Saib mej ob tug dlauj ncuav puas hle. Koj lub teeb xais koj lub kawm dlaj dlaj hab yom. Mej tuav no he. Kuv thaij txug 5 nas this ces tsum lawm. Yuav thaij tsaus ntuj nti ko leej twg nyiam pum na. Pum tsis pum los dlaab ncuav nyob hov li, pig poog pav pig poog hov.